61 мӕбӕл цӕуй, ма анзи ма райдӕдтон заниматься кӕнун школай. Ты должен быть хитрее, ты должен предвидеть, что он будет делать. Зацеплять, подпрыгни, чтобы он сам упал. Ай ке Фадзайти Арсен еу зали мӕнкъӕй зали райдӕдтан заниматься кӕнун еу тренермӕ. Мӕхе уоди ардӕмӕ хендӕр нечи кустон. Вот мӕхуӕдӕг тренировка кодтон, университет ку фӕдтӕн, райдӕдтон тренерӕй косун. Хорошо, хорошо, хорошо. Мӕнмӕ зин нӕ кӕсуй тренери кустуй туххӕн. Фӕндӕ ма адтӕй тренерӕй косун, берӕ уарзун ечи куст. Ма адӕймаг ке уарзуй, ечи гъуддаг кӕна, уӕд зин нӕ ӕй. Тренери ке косӕн, студенттӕй дӕр зудтон беретӕ, нур мӕ хӕццӕ ка ахур кодта, уонӕй ну ефстӕгтӕ райдӕдта тренерӕй косун. Ка шоферӕй, ка милицӕмӕ, ка. Ӕз базудтон, фӕндгӕ кодта. Конкуренци ку нӕ уа спорти, уӕд результат нӕййе. Конкуренци гъӕуй. Фал бабӕй лимӕндзийнадӕ ба нуртӕккӕ любой рауӕнмӕ дӕр ку фӕццӕуӕн ма цас хостӕ фӕййидтон ма мӕ агъаз гъӕуй. Я стопроцентно уверен, что мама кӕсуй. Сувӕллонмӕ нифс ку уа, хъаурӕ, цурддзийнадӕ, уони Хуцау раттуй ма адӕймаг цифӕнди ку фӕййамонай, уӕддӕр ӕй нифсгун не скӕндзӕнӕ. Цифӕнди ку амонай, хуӕцун ин байамондзӕнӕ, фал мӕнӕ цӕмӕй фӕццурддӕр уа, Хуцауӕй куд искодта, уомӕй уӕлдай нӕбал уодзӕй. Сувӕллон хуӕцунӕй ку нӕ тӕрса, конкурс ку кӕна, косуни уӕлӕнгъезуй. Лӕгӕй кӕнуй. Ӕцӕг лӕг енур физически дӕр хъаурӕгин кӕнуй. Ӕнӕуой дӕр нифс раттуй лӕгӕн, удта ма уже ӕхебӕл фӕххуӕцуй, ӕ хъаурӕ балӕдӕруй, ӕгъдау. Тӕккӕ устурдӕр успех, конечно, мӕнӕ мӕ учениктӕ адтӕй Хаджимурат Гацалов, Олимпиадӕ ку рамулдта, уой размӕ Хъарданти Амиран, е бабӕй Олимпиади третье место райста. Уӕхӕнттӕ си адтӕй мӕнӕ Тускъати Азамат Европӕ рамулдта. Мӕнӕ нӕхе кӕстӕр биццеу призер мира, Европы. Мӕнӕ молодой ка ниууагъта, ка травма райста, уӕхӕнттӕ дӕр нӕмӕ хъӕбӕр берӕ адтӕй. Исуйнаг биццеутӕ, фал, видимо, Хуцауи загъдсин адтӕй, ӕндӕра хъӕбӕр одарённый биццеутӕ нӕма адтӕй, фал ну, гье уотӕ рауадӕй, сӕ уавӕр ма не ссӕнцӕ. Хотя сӕ бон ба адтӕй. Чикола уӕхӕн рауӕн ӕма си хъӕбӕр берӕ дзӕбӕх фӕсевӕд е. Коса ма цӕбӕл коса, хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд си. Горӕт Полотӕй дин ӕхцул нӕ дӕн. Ӕз уарзун гъӕуи цард, гъӕу берӕ уарзун, гъӕуи косун берӕ уарзун. Нуртӕккӕ цард уотӕ рауадӕй ма мин цӕугӕ рауадӕй. Дуйне дӕр фӕйнун гъудӕй. Нӕ, цибӕл ахур дӕн, алли бон дӕр. Удта ибӕл лӕг расагъӕс кӕнуй, Мӕскуй кустмӕ фӕццӕунцӕ дугай-ӕртигай сахаттитӕ. Мӕн ба дууӕ сахатти Чиколамӕ ма фӕстӕмӕ фагӕ. Ӕма нӕдтӕ хуарз ӕнцӕ. Раздӕр студент ку адтӕн, мӕнӕ косун ку райдӕдтон, уӕд автобустӕ дӕр ефстагмӕ цӕуонцӕ. Нур ба нӕдтӕ дӕр схуарз ӕнцӕ. Ма цурди уайӕ. Алы бон дӕр фӕцӕуыс горӕтмӕ? Сабаты ма хуыцаубони фӕстӕмӕ алы бон дӕр, фондз бони. Португали, Испани, Франци, Венгри, Австри, Германи, Швеци. Хуарз си, рӕсугъд си, кӕдзос си, фал нӕхемӕ хуӕздӕр ӕй. Уыйбӕрц рӕттӕ федтай, нӕ? Никуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕм ацӕуын, уым цӕрын? Цардыуаг уӕддӕр тынг алыхуызон у. Цӕмӕ равзӕрстай ды Ирыстоны цард, уӕлдайдӕр та хъӕубӕсты? Цӕрун нур дӕр мӕ бон ӕй уоми цӕрун, фал косун си ӕнгъезуй, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ имӕ цӕун ӕнгъезуй. Ну, цӕргӕ ба уӕддӕр нӕхе адӕми астӕу мин хуӕздӕр ӕй. Нӕхемӕ ӕгъдаумӕ мӕ хуӕздӕр кӕсуй. Афтӕ у? Берӕ гъуддӕгутӕ си хуарзи, хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕ махӕн райсун си ке гъӕуй, махмӕ дӕр уотӕ куд уа. Фал берӕ гъуддӕгутӕ ба мах неци хузи гъӕуй. Е нур. Мах ма гъдау куд ӕй, хестӕрмӕ куд кӕсунцӕ, кӕстӕрмӕ куд кӕсунцӕ, гъдау кӕрӕдземӕн куд кӕнун. Уоми уӕхӕн гъуддӕгутӕ нӕййе. Уоми еуӕй-еу хатт балдӕрдзӕнӕн дӕ рази ка лӕууй, силгоймагӕй, лӕгӕй, кӕрӕдземӕй сӕ нӕ рартасдзӕнӕ. Нӕ джиккойӕй, нӕ цӕсгонӕй, нӕ усхъитӕй. Ма хе дисейӕ. Ма хе мах нецӕмӕн гъӕуй, мӕнӕ куд ан хе уотӕ уой бӕсти хайӕрдӕри. Ӕндӕр аци берӕ гъуддӕгутӕ бацӕунцӕ нур цӕуис ма любой мӕнкъӕй гъӕуи дӕр нади фарс тротуар цӕуй обязательно. Ӕнӕ тротуар аци гъӕунгтӕ нӕййе. Город уа, гъӕу уа, велосипедистӕн сӕхе над, ӕнӕ фестӕги ка цӕуй, уонӕн сӕхе над. Хе уотӕ. Махӕн майбӕл бакосун гъӕуй уобӕл. Мӕнкъӕй ами сахур дӕн. Студенттӕ ку рбацӕуӕн ӕма Чиколай рӕсугъддӕр раумӕ некӕми кастӕй. Мӕн ардике ку изӕрӕй ку руадздайсӕ, уӕд светтӕ, ну, студенттӕ маленький Париж худтан. Уой фӕсте Лескен базари кодтонцӕ Париж, зӕгъгӕ, фал. Ныхас нӕ, фӕлӕ мӕнӕ фылдӕр хатт та ӕнкъард цӕуыл фӕкӕныс адӕмыл, рӕсугъд рӕттыл, дӕ хӕдзарыл цӕуыл сынкъард ис? Хӕдзарӕбӕл, адӕмбӕл, мӕнӕ нӕхемӕ кустбӕл. Берӕ уарзтон ами мӕ куст. Та уайгӕ дӕр нин вроде бы кодта, фал видимо, цард уотӕ рауайы ма еу хатт мах ци фӕнду егӕнгӕ нӕ фӕууй, фал ӕндӕр ести. Чикола еунӕг гъӕуй уӕхӕн мӕн баксай. Гъӕуи кӕрон зиннуй ачирдӕмӕ дӕр, ачирдӕмӕ дӕр. Уӕлордӕмӕ дӕр цо, ма кӕрон дӕр ӕгас гъӕунгӕ дӕр ӕррӕстӕнцӕ. Рӕсугъд конд у. О, по квадратно вот так будет. Вот еще не имам нами къӕдзӕй неми гадал фӕксайӕн гъӕуи кӕрон зиннуй. Уӕлӕ гъӕунгӕмӕ цӕун, ма фӕйндзӕнӕ ечи гъӕуи кӕрон дӕр, ма хачи гъӕуи кӕрон дӕр. Хе уотӕ алли гъӕунги дӕр Чикола хе уотӕ конд. Науи Чиколайы адӕм лымӕнӕй цӕрынц. Мӕнӕ-иу раздӕр тынг хъӕутӕ лымӕн цардысты. Ныр та куыд у хабар? Нӕ, е хуарз адӕм алкӕддӕр адтӕй, гъӕлатӕ дӕр алкӕддӕр адтӕй, ӕдта уодзӕй. Мӕ уой хӕццӕ ба. Ну, хуарз адӕм алкӕддӕр фулдӕр адтӕй. Алли адӕймагмӕ дӕр ес, просто имӕ подход иссерун фӕгъгъӕуй. Ма мах ба мӕнӕ ами ӕртайгӕ кӕнӕн, ну ба баксӕдӕ цӕхӕн къанау ниццӕй. Куд аивта хъӕуы цард дӕумӕ гӕсгӕ? Маха, ну, куд адтӕй раздӕр уой зоне. Я ну рӕстӕг уотӕ адтӕй ма, допустим, нӕмӕ дзол нӕййе хӕдзарӕ. Ма синхӕнттӕмӕ цудтӕ, уонӕмӕ ба мӕнӕ аци къусок. Майрӕмбес кодтайдӕ ма дин ӕмбес равардтайдӕ, это однозначно. Любой синхонмӕ дӕр бацу. Нур 17 мгновений весны телевизоре. Ма ӕргъуди кодтон, зӕронд хӕдзарӕмӕ. Нӕ синхӕ телевизор нӕма адтӕй. Ма еу уӕлӕ терцӕйонцӕ телевизормӕ кӕсунмӕ. Ма ӕмбурд синхӕй бадиан ӕма телевизормӕ кастан. Бирӕ хӕдзӕрттӕй Чиколайы мӕнӕ дзы нал цӕрынц, ныууагътой. О, к сожалению, бирӕ. Хеуӕддӕр на адӕймаг уотӕ кунде ма будуртӕ нӕбал ам хӕдзӕрттӕ зӕххитӕ райсунцӕ. Гъӕуи астӕу ба ну миллион хӕдзари. Цӕрӕгой кӕмӕ нӕййе уӕхӕн. Мӕнӕ мах гъӕунгӕбӕл мӕнӕ ардикӕ, уӕлордикӕ мӕнӕ ардӕмӕ еу фондзӕхсӕз уодзӕй. Е мах гъӕунги, хо. Мӕнӕ ами мӕнӕ уӕллаг еунӕг лӕг си цӕруй уже акари. Мӕнӕ ами дууӕ зӕронд хуӕрӕмӕн сувӕр кӕстӕртӕ си нӕййе. Енред ку нӕ уонцӕ, кӕмӕн байзайдзӕнцӕ маха. Уоми дӕр еунӕгӕй цӕруй акари лӕг. А уӕлӕй вообще дӕр дууӕ хӕдзареми неке цӕруй. Е уотӕ. Мӕнӕ ӕнӕмӕ зӕронд ус адтӕй. Ма дзӕмӕ хундтӕй. Уӕхӕн дзӕбӕх силгоймаг адтӕй, нӕ уӕхӕн алкӕмӕ иссирдта подход, алке хӕццӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх цардӕй. Ма ӕгас синх дӕр берӕ уарзтонцӕ. Ку рамардӕй, уӕд не гасемӕн дӕр хъӕбӕр трагеди адтӕй. Ну, хъӕбӕрӕй берӕ уарзтан мах не гас дӕр. Хӕдзармӕ фиди конд хӕдзарӕ адтӕй. Мӕнӕ ами, мӕнӕ фӕрстӕ мӕнӕ уголтӕ ка е. Ацирдӕмӕ. Мӕнӕ ми ачырдӕмӕ сарайтӕ адтӕй, мӕнӕ ми ма мӕнӕ столбатӕ байзадӕй уочирдӕмӕ сарайтӕ. В круговой мӕнӕ тӕхгӕ адтӕй. Ма ани нӕуӕгӕй искодтан. Ам ба под снос полностью ма ами гӕнгӕ рауадӕй хӕдзарӕ. Хестӕр ӕнсувӕр раги рандӕй цӕрунмӕ Мӕздӕгмӕ, уоми уже еу берӕ ӕнзти цӕруй. Еу хуӕрӕ ма ами мӕ хӕццӕ адтӕй ма рамардӕй еу ӕртӕ анзи разӕй. Онкологимӕ адтӕй. Ин хабар агъаз кодта мӕн ачи стройкитӕн дӕр. Еу рауӕн ку нӕ рауайидӕ гъуддаг, уӕддӕр иннӕ рауӕн ба Хуцауи фӕрци хуӕздӕр рауайидӕ. Е нур мӕнӕ хӕдзарӕ даже нӕ басугъдӕй, ӕз хӕдзарӕ кӕун некӕд байдӕдтайнӕ. Мӕнкъей хӕдзарад, мӕнкъей хӕдзарадти ма мин мӕн хатӕмӕ устраивать мӕ кодта некӕмӕ уоди. Фал нур ба лӕдӕр, нур ба кӕстӕртӕ, уонӕн кӕстӕртӕ, уони бунат гъӕуй. Ку рамбурд унцӕ, ами уже мӕн хатӕ фӕууй хӕлхъой кӕнунцӕ. Мӕнкъей хӕдзари ба нур кӕми кодтайуонцӕ уони. Ма искодтан Хуцауи фӕрци. Кедӕр Хуцауӕй загъд адтӕй, ӕндӕра ку нин зӕгъа, мӕнзӕ де фтудӕгӕй некӕдӕр кодтайдӕ хӕдзарӕ кӕнун кенӕ ба хӕдзарӕ ерун. Ӕндӕр кустӕй рандӕ дӕн, мӕ куст берӕ уарзтон, фал мин цӕугӕ рауадӕй. Ну, по независимости. Ма рандӕ дӕн, ма катай кодтон, куд кӕн, вроде зӕронд нӕма дӕн косунмӕ. Ма Словакияй хатӕмӕ хатӕмӕ. Бичеви лиман, уоми бабӕй тренер, клуб бичидӕр. Ма Хуцауи фӕрци. Енур ачи рӕстӕгмӕ ке фӕйдтон. Ну, алкӕддӕр мӕ фӕндадтӕй. Венеций мӕ фӕндадтӕй. Мӕ мӕн енур фӕйдтон. Енур ма мӕ фӕндуй Лувр фӕйнун. Киунуги ибӕл берӕ бакастӕн. Мӕ хурф ба некӕд адтӕн. Мӕ Хуцау ку зӕгъа, кӕд имӕ фӕццӕун уордӕмӕ дӕр. Уый дӕхӕдӕг сӕмбырд кодтай ӕмӕ уый та куыд? Тукане несколько сортов ма кӕрӕдземӕ подходить хабар дӕр ка кӕнуй. Баксай. Цай бирӕ уарзыс, нӕ? Айдагъ бакӕсмӕ дӕр баксай. Диссӕгтӕ, цыдӕр диссаджы сайтӕ. Ма цы дзы скодтай, нӕ раргом кӕндзынӕ? Нӕ, это секрет. Казбек дӕр ачайы рецепт некӕд фӕзӕгъы. Иу ныхасӕй сайтӕ дӕр дӕ бон уыдаид ӕмбырд кӕнын. Конечно. Рӕсугъд. Ма никуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ахӕм дукани бакӕнын? Нӕ, бизнес это не мое. Нӕ, нӕ. Нӕ, нӕ. Некӕд нечи рауайы базондзӕн рауайы кӕн, нӕ нын рауайдзӕй. Мӕнӕн мӕ фидӕ устур хецауӕй некӕд куста, сау косӕг адтӕй. Фал ку зӕгъӕн неке о, дзӕбӕх лӕг адтӕй. Надтан гъӕздуг адӕм. Дууӕ комнатеми цардан ӕхсӕземӕй. И хӕдзарӕ мӕнӕ хачи комнати устурдӕр нӕ адтӕй. Фал си цудан мӕнкъӕйтӕ дугӕйттӕй хуссӕнӕй еу хуссӕнбӕл. Мах мӕнкъӕйӕй нӕ фидӕ расоридӕ дзӕхӕрамӕ. Ма белӕй дӕр, къӕпейӕй дӕр косгӕ ма нечи фесафтон. Хуарздзийнади фӕстӕмӕ мин хезарӕн некӕд адтӕй. Нур ба некебал косуй. Хӕдзари дӕр нечи косунцӕ, ескӕми дӕр. Уарзун ӕй, ӕцӕг трактор ку коса, уотемӕй. Особенно электрой. Если куы фӕуа, Ну, еунӕгӕй зин ӕй. Еунӕгӕй. Айразӕй еунӕгӕй бакодтон. Неке мӕмӕ фӕккастӕй. Мӕнӕ дӕм ацы дзӕбӕх сылгоймаг нӕ фӕкаст, нӕ? Дзӕбӕх сылгоймаг дӕр нӕ, а сувӕллӕттӕ дӕр нӕ. Все в нее. Все в нее. Я так и говорю. Гресканы. Ардыгӕй мӕмӕ кастӕй регулярно. Ардыгӕй чи косуной, ну, Под чутким руководством. Ну, это тоже. Хорошо. Афтӕ кодта, дзӕбӕх кӕныс. Ты там забор не так поставил, ничего. Бинонти ести ку нӕ уайа раст, уӕд мотӕ зӕгъӕн нӕййе, ае фудгин ке нӕ байаннӕ. Дууӕ дӕр. Еуӕй раст нӕ загътай, иннӕ ба раст нӕ балӕдӕрдтӕй. Алке ӕхе рӕстдзийнадӕмӕ нӕ растӕн ма уой туххӕй мӕхе билӕмӕ гӕлдзӕн уотӕ гӕнгӕ нӕй. Иннемӕ дӕр байгъосун фӕгъгъӕуй, балӕдӕрун фӕгъгъӕуй. Мӕнӕ еугур раст адӕм нӕййе. Алкӕмӕ дӕр рӕдудтӕ е. Ма фиццаг дӕхемӕ ӕркӕсӕ, дӕхе рӕдудтӕмӕ, удта еске рӕдудтӕ. Ма уӕд ӕнцон уодзӕй. Хатир кӕнун дӕр, алцидӕр. Нур цард фӕззиндӕр ӕй. Кӕмӕн куст нӕййе. Мӕнӕ уруссагау ку фӕззӕгъунцӕ, быт он съедает все. Хӕдзари куст ку нӕ уа, хуӕри удта хуӕруйнаг нӕй, удта хъӕппӕл нӕййе, ма хӕлхъойутӕ, зголе. Достаток ку нӕ уа хӕдзари, уӕд хӕлхъойут бийнонтӕн. Цифӕнди ку уонцӕ, нӕ, кӕрӕдзи ӕнӕ кӕрӕдземӕй сӕ бон ку нӕ уа, уӕддӕр нӕхъӕртондзийнадӕ алцидӕр бахуӕруй. А сувӕллонмӕ дӕр тингун кӕнуй, ӕ бийнойнагмӕ дӕр тингун кӕнуй, ӕма нур хуарз куст иссерун хъӕбӕр зин ӕй. Тем более ма ба хуарз цӕмӕй федуонцӕ. Аха. Беретӕ ма нур дӕр сӕ мадтӕлтӕ ма сӕ фидтӕлти пенсийӕй цӕрунцӕ. Гъӕуй ба тем более. Ӕз ку райдӕдтон косун, уӕд еу 12 предприятий адтӕй райони косун кӕмӕн гӕстӕй. Нур ба нӕмӕ нечи. Скъола, бюджетный ма ка бадтӕй, это все у нас ничего нӕййе, нӕййе. Удта уже уӕхӕн рӕстӕг сӕ ма уже сахур ӕнцӕ нӕ косунмӕ. Ма куст ку райеронцӕ, уӕддӕр уымӕй дӕр аци федгӕ дӕр берӕ нӕ кӕнунцӕ ма ракӕн-бакӕн ракӕнунцӕ, кустахур нӕбал фӕуунцӕ. По-моему, Париж, Маная. Вот это вот серебряная медаль. Маная европейская, да? Мӕнӕ дӕр Нирӕйы бронзовая. Уыдон иууылдӕр кӕй сты? Боря. Дӕ фырты, нӕ? Фыццагдӕр бал мына ӕныр фыццаг хатт Парижы чемпионат мири куы кӕстӕр финалмӕ куы бахаудтай, хъӕбӕлсты гъуддаг адтӕй тӕккӕ ӕхцӕуӕндӕр гъуддаг. Удта мӕнӕ Олимпиадӕмӕ ку бахаудтӕй Токиомӕ, уоми нӕ раттӕн. Удта мӕнӕ хестӕр биццеу ку худта, 34 анзи сувӕллон адтӕй, удта кизгӕ ку райгурдӕй, хабар устур ӕхцӕуӕн хабар адтӕй. Тӕккӕ главный дӕр мӕ фидӕ куд отец, уотӕ ба куд ӕвезони. Дӕ кӕстӕртӕ никуд неке зӕгъа, мӕнӕ ба еци цъамари сувӕллон. Фӕндуй мӕ биццеу Олимпиадӕмӕ куд бахауа бабӕй, куд хуӕца. Иннӕ биццеу хочу, внучки есть девочки, хочу, чтобы внуки было и много. Зинтӕ дӕр фӕйдтон, берӕ хуарздзийнӕдтӕ дӕр фӕйдтон. Хуцауӕн табу, гьенур ку не зӕгъун, кай етӕ Хуцауи лӕвар ӕнцӕ. Уотӕ беретӕ мӕнӕй гъӕздугдӕр бийнонтӕй ка адтӕй, кенӕ фуддӕр уавӕри нцӕ, кенӕ ба Хуцауи фӕрци нечи гъӕуаги. Цӕмӕй цӕрон, дуйне ба фӕйдтон, кӕстӕрти хуарздзийнадӕ, хе норма адӕймаги дӕр ци гъӕуй.